Ani Chitra Majumdar. Kami Rwgwi. Angene Kokborok second semester Rwgwi. Ang Kokborok man cerai minum yang kami baru tahu. Ini mau Kokborok Kokborok loh angka. Ani mani kok Panda. Siapa ang koroksan Kokborok Soite Tunai Taru Kokborok ang Rwgwi Kokborok Kolaite Knato Tomani Haino Kokborok Selain Sawi Nawi Tomaru Ubuni ko Haino Kokborok ni Lainuma Kokmati Rwgwi. নমস্কার, আমার নাম চিত্রা মজুমদার, বাড়ি জগন্নাথ। আমি ককবরক ডিপার্টমেন্টের সেকেন্ড সেমিস্টার ছাত্রী। আমি ছোটবেলা থেকে প্রায় ককবরক ভাষাটা পারি, বিশেষ করে ককবরক চিনি আমানি কক অহানি বুঝারুনি কক ককবরক চিনি থুইবাই বুঝাজায় চিনি দফাবাই মোসাংজায় Kokborok kokai knatok mabara pusang kokai baik kokai mabara Kokborok cini lama cini sini mong lama cini sini mong lama Kokborok baru sungai bono jong borok inai Kokborok no sesawi di sana bini asup tayo asup inai Kokborok no terbelai kainai jokoni sakawa di tonai Kokborok no busugo di sana nih, kebe mo hai kasunai sakani thui dinai